Inulaarpaa. Tittukiina. Periarfissaq kingulleq. Aamma pingajuat Tittukiilip iluatsinngilaa. Taamaasilluni naliliisartunut Tittu aana qujaniuteqarpoq. Aputsiaq Lyberth misileeqqannissaminut suli piareersarpoq. Aap. Arne Thomsenip siullermeerluni misiliinermini 2 meter 40 aatsaannguaq attorpaa. Aap. Aputsiap periarnissaq kingulleq maannakkut piareersarlugu ingerlaarpoq. Pani appaaniittoq Stephen Knudsen, Nuuk, 2 meter 40. Arpalersorpianngilarluunniit. Allormeri immaqa pingasut annerpaamik. Aamma aana Aputsiap periarneq kingulleq iluatsinngitsooraa. Taamaasilluni una naliliisartunut. Aap, niu peqitsiarneqarsimappat. Suu. Qanorluunniit annikitsigisumik. Suu. Periarneq naatsorsuunneqartussaavoq. Suu, aana qujavoq. Pani appaani piareerpoq Minik Møller Platou, Nuuk. Pani appaani aana Andreas Johansen, Tasiilaq, piareersarluni aallartilerpoq. Andreas Johansen. Suli immaqa portuseriaanerit arlallit aqqusaarsinnaavai. Ila. Aana perialerpoq. Suu. Iluatsippaani. Tulliulluni periartussaavoq Qasiaq Lange. Aana pani appaani Minik. Periarneq siulleq iluatsinngitsoorpaa. Uanilu isigisatsinni Qasiaq Lange piareersarpoq. Miniup attunngilaalaarpaa annikitsuaqqamik, inorunanngikkaluarpaa. Miniup. Aatsaaginnaq Minik Møller Platou. Periarneq aappaat iluatsinngitsoorpaa. Pingajussaat piareersarlugu aallartilerpaa. Qasiaq taaka suli siullermik perialinngilaq. Qasiap aamma periarneq siulleq iluatsinngilaa. Minik Møller Platou eqqorigaluarpaa illuatungaani. Misiliinerissi pingajorivaat taanna. Aana Qasiap misiliigaluarnera. Tassa paani aappaaniittut maannakkut apeqqutaalissapput, paani siullermi uani ingerlariaqqittut marluinnaapput. Aap. Aappaani aappaani taakku suli ingerlaartut. Qasiaq Lange misileeqqittussaavoq, immaqa imaassinnaavoq qiterlermik pitinneqartut, taanna inersuarmi isiginnaariat eqqarsaatigalugit aamma inissisimalluarnerussammat. Suu. Suu, paani ataatsimoortinneqalernissaat soorlumi siunniunneqartoq. Taamaattoq massakkut malinnaaffigisatsinni Qasiaq Lange periarnerit aappaat 2 meter 40. Aqit. Ala. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Suu, inunngaatsoq. Centimeterpaaluit amigaatigivai. Suu. Steffikkut Antallu killiffissaat pissanganaq. Suu. Taamaappoq. Ullut pisseqattaarluni unammieriaatsit ippassaq pinnginnamik. Aap. Taamaattumik imatut torujussuaqattaarluni pisoqannginnera Steffip niuisa immaqa piareerniaqqinnerannut apeqqutaaqataasimasinnaavoq. Antap aamma kimmini ippiginikuuai. Aap. Arctic Winter Gamesip kingornali taamatut ippigisaqalaarneq aqqusaarnikuuaat. Suu. Aqit, Qasiaq. Periarnerit. Tassa periarnerit pingajuat. Pingajuat. Iluatsinngitsoorpaa. Tuttuutini periassooq Inuk Kortsen, Ikerasak. Inuk kingullermik periarnermini. Periarnerit pingajuanni 2 meter 30 iluatsippaa. Suu. Maannakkut takussavarput qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma uani unammergaartut ilaat Anguteraq Berthelsen Sarfannguani maannamut 2 meter 40, 2 meter 30 tungaanut ataasiakalaariinnaavippoq. Suu. Assut imminut oqigerpasittupilussuaq. Takussavarput qanoq ingerlatigissanersoq. Tassa ukua ikiliallakkaluarlutik suli periarneq minutsit aappaata affaa periarfissarivaat. Una periarneq, portussutsip periarnera aallartinnerani tallimat sinnerlugit amerlassuseqarnikuuvoq. Taava maannakkut unammineq unikaallatsinneqarluni. Tamaani naliliisartut ilaat inuuissiortorfigineqarpoq. Naliliisartut Qaqortuminngaanniit Emilia Abelsen. 55-iliilluni inuuissiorami ullumikkut. Maili Kattuffiup siulittaasuata naasunik ajuppaa. Tassa Emilia unammisartuunikuuvoq timersuutitsinni maannakkullu naliliisartunut ikaarsaarnikuulluni. Tupinnanngitsumik tupullertukassaavoq. Unammineq suli ingerlavoq. Maanngaanniit aamma pilluaqquarput. Suu, Inuk Kortsen. 2 meter 40. Periarnissaq siulleq ingerlaqqissinnaanngorpaa. Inuk periareerpat tulliulluni periartussaq Anguteeraq Berthelsen. Aap. Sarfannguit. Aap, aana. Aana Inuk. Ai. Periarnissaq siulleq iluatsinngilaa. Aamma iluamik pissippasinngilaat. Suu. Aamma ilaatigut pissittut takussaavallaarneq ajorpoq. Kisianni pissereernerup kingorna timi kaajallakkiartuaalaarsinnaasarpoq, taamaattumik tunnermi nissut taanna immaqa pikkunarsinnaalluni. Suu. Aamma uani Andreas Johansen pissinnerani maluginiarneqarsinnaavoq taamatut kaajallaajusaatigaluni tukigassaq qummut pissiffigisaramiuk. Aap. Taanna inuttaata periusianiippoq. Suu. Aamma Akilinermiut taanna aamma atortorujussuusarpaat arlallit kaajallaajusaatigaluni tukeriagassaq eqqoriartoq. Aarit, eqqoriarnerup aappaanut Inuk Kortsen, Ikerasak. Soorlu portussuseq unamminarinartingaatsiarpasippaa. Suu. Taakku unammeqataasa siunnersorpaat. Maannamut 2 meter 40-mut iluatsittut tassaapput Arne Thomsen, Stephen Knulst, Andreas Johansenilu. Uani ujamik iluatsinngitsuussagaluarpat aamma siulliit tallimat akornanni. Aap. Pointigut katersinermiilersinnaavoq. Suu. Tassalu pingajuat aamma iluatsinngitsoorpaa. Tulliulluni Sarfannguarmiu Anguteeraq Berthelsen. Pissanganaq qanormita. Aajuna centimeterialuit Inuk Kortsenip amigaatigivai. Suu. Anguteeraq unammersuartarnertigut unammisaminik sanilliullugu misilittagaqartorsuunngikkaluarluni. Aap. Uani unamminermi killiffia assorujuk kusanarpoq. Suu. Peqataanngaqqaaraluarluni. Aajuna top 5 angorarpaa. Angutini inersimasuni. Arit. Ala, inulaaginnarpaa, suu, angugaluarpaa. Aap. Angua, taamaallaat pissinnermini nalaarluarnissaa. Aajuna. Suu, uniulaaginnarpaa inunngeqalugu. Suu, taamaappoq. Taava pissilluarnerulaalaannguariaruni tassa. Tamassi isiginnaariat arlaqaalukkaluaqalutik nipaallaqqipput. Suu. Aana. Ai, aappassaa aamma iluatsinngilaa. Ippigisuppoq. Suu, periarnerma kingullermi nissuni ippigilaalerpasikkamiuk. Suiallannerinnaani nikippoq. Imaassinnaavoq kissasserluarsimannginnermi taanna kinguneqarsinnaasoq. Tassa ilaa una arlallit takusarpugut taamatut unamminermi periareeraangamik nissutik tippimik puulaarlugit nillornaveersaartillugu timi. Suu. Taamatut pisinnaasarput. Suu. Inunngikkaluarpaa apeqqutaaginnartoruna eqqornissaa pissinnerput. Uusereernerup taassuma iluani timip sianerpaaffissaani. Suu. Aamma tukersereernerup kingornatigut tukerseriaqqinnissap tullianut piffissaasoq ilaannikkut sivitsortoorsinnaasarmat nillornaveersaarnissaq aamma taanna eqqaamaniartussaavoq. Aalaruusaarluni tasittaallattaarluni. Taanna ippigisulerneranut kingunereeriaannaavaa. Anguteeraq Berthelsen. Sarfannguit, periarnerit pingajuat. Aana. Aarit. Iluatsittuvoq. Tullianilu portuseriaqqiffissaq 5 centimeterinnarmik taamaallaat nikisinneqartussaavoq, unammisut aajukua sisamaannaapput. 2,45. Tassa pissanganarsinerup nalaaniilerpugut. Suu. Ukua bronzennanniunnersut tungaanut portussuseq angupajaalerparput. Maannamut iluatsitsisut tassaapput Arne Thomsen, Ilulissat, Steffen Knulst, Nuuk, Andreas Johansen, Tasiilaq, taavalu Anguteeraq Berthelsen, Sarfannguit. Ukioq manna peqataanngaartut arlaqaalupput takutitsilluartut. Suu. Ukioqqortussatsini assigiinngitsuni. Suu. Soorlu nuanner. 2,45. Immaqa tulliani unammersuartitsisoqarnissaanut eqqarsaatigineqarsinnaasut ilagivaat, portussutsip killiffiata immaqa allagartanngorlugu takutittarnissaa, inersuarmi isersimaqataasut ila, portussuseq suna killinneqarnersoq malinnaaffigerusussappassuk. Tassa ukioq manna aamma anguniarnikuugaluaratsigu qarasaasiakkut skærmikkut taamatut isiginnaartunut takuneqarsinnaasunngornissaanut kisianni ukioq manna inunnik ikiuussinnaasunik amigaateqartoqarnera peqqutaalluni isiginnaartunut taamatut malinnaatitsinerput killeqarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq aamma ukua whiteboard atorlugit siornatigut isiginnaartunut nalunaarutigineqartarnikuusut ukioq manna amigaatigilaarnikuuvoq. Arne Thomsen. Siulleq kiisami oqartungaana. Aap. Aatsaavissuaq uniorami. Aap. Taamaammat oqartunga kiisami. Siullermeertumik iluatsitsinngitsoorpoq. Whiteboard, suu. Aap. Taanna isiginnaartunut. Maani inersuarmi isiginnaartunut. Taanna amigaataalaarpoq. Kisianni aamma eqqaaneqallattaarpoq maani unammersuaqataasut taavalu ilisimaarineqarpoq. Aappaagornissaanut taanna eqqumaffiginerulaartariaqagatta ilagivaat. Arne Thomsen pissinnersutissitsimigut angissutsimiullu tappinngiinerunanngikkaluarpaa. Suu. Aarit, periarnissaq aappaat aamma inorsaatigilaarpasippaa. Qummut pissinnera suli qummoornerusussaarpasikkaluarpoq. Suu. Aana arriillisinnerani. Suu, centimeteri sinnilaannguarlugu immaqa. Suu. Pissilluaraluarpoq, taamaallaat sakkortunerusinnaavoq. Taakku ungataata tungaani Steffen Knudsen aamma piareersarujoorpoq. Pissanganarpoq Steffi kingullermik portussuseq angusani angoqqissinnaaneraa. Suu. 276. Taanna aarit, aarit, Arne Thomsen. Iluatsippaa, torrak. Tukaallaatigaluni. Taanna nuannaallaatigerpaseqaa. Joo. Taanna anniallaatiginngikkuniuk. Suu, iluatsilluartorujussuuaa. Tulliuppoq Steffen Knudsen. Steffi arpalersorfiginiagaa takunngilaq. Suu, suli sukataavissimanngilaq. Aana. Aana. Suu. Steffi aamma maluginiarnertut ilagisarpaat unammillualeraangamik arpaffia ungasilliallalaartartoq. Suu, taavalu pikkunartumik periassamaaleraangami tallini saaminut siaaqattaarlugit. Suu. Pisaqattaalersarpoq. Suu. Tulliupporlu Andreas Johansen Tasiilaq. Tassa ukioq manna unammersuarnerit unammissutini kingulliit aappaat. One foot high kick. Aajuna. Assa. Inersanngivippoq. Suu. Sarfannguarmiu Anguteraq Berthelsen tullinnguuppoq. Kissassimaarluarsimaniassasoq. Tassa nissuni tippimi pooqqarujoornikuuai. Aap. Piareernissami tungaanut. Taanna periareerpat 2 meter 50 qullariarfigissavaat. Aarit. Aarit. Hej. Imminut tupatsikkumaarpoq torrak. 2,45 siullermeernermik iluatsippaa. Aana. Qummorluunniit pissinninni uani iluatsilluartorujuugamiuk. Suu. Unikaallattuussinnarluni qummut pissikkami. Suu. Ukioq manna one foot high kickimik tupaallatsitsisut ilagilluinnarpaat Anguteraq Berthelsen. Taava tassa 2 meter 50 maannakkut tikippaat. 250 centimeterimilu periaqqaartussaq siulleq tassaavoq Arne Thomsen. Arne 2,45 tukersaarneri pingajuanni iluatsippaa. Aap. Massakkut qanormita. Ujamminut agguataarnissaq soorlu tikileripput ilaa. Suu, taamaappasippoq. Tassa aamma angutit inuusuttuni 250 anguneqarnikuuvoq. Tassa killiffiat ila qutsittorujussuarmiipput uku angutit inuusuttut. Ukununnga angutinik inersimasuusunut. Ala. Niulaaginnarnerpaa. Suu, angorpasippaa, angorpasittorujuugaluarpaa taamaallaat. Aajuna. Suu, niorpaa, tassa. Uniuinnarpaa. Aamma 2-3 centimeterinik qaangerunaraluarpaa. Aap. Arnip sapinngilaa. Taamaallaat una eqqoruniuk portussuseq inorpasinngitsorujuaa. Aarit. Ai. Tamatumuuna inornerullugu. Suu. Aamma arpalersornera takinnginnami. Aap. Natsuarsuaq atoriarlugu arpalersorpoq. Imaluunniit tungaanut pisupporluunniit. Aamma ila uaniikkami sukkavallaamik arpalersornermi pissinnermi qummorluunniit pississinnaanani taanna aamma killeqaleriataarsinnaagami. Suu. Pissinneq siumoorpallaalerluni. Aap. qummoornerpaaffik taamaasilluni anguneqanngitsoorsinnaalluni. Arne Thomsen, periarnerit pingajuat kingullerlu. Arit. Ai, naamik. Taanna. Ila aamma iluatsinngitsoorpoq. Siullermeeramiuk inunngikkaluarlugu, suu, uniuinnarlugu. Suu. Taava Steffen Knudsen, Nuumminngaanneersoq, periassaaq. Pisseriarnini iluatsinngitsooramiuk. Arpalersoriarfissaa takunngilaq Steffip. Suu. Aana. Tassa. Ajornanngippasippallaartippaa. Taamaasilluni ujamik Steffip qulakkeerpaa. Suu. Maanna uanga portussutsimik iluatsitsisuni siulliuvoq. Aap. Tulliuteqataasut sisamaannanngortut kingulerunneranni. Andreas Johansen. Inissiginialeruttorpoq piareerpaa. Tasiilaq. Aamma siullermik takulerunannginnamiuk. Suu. Steffimiit arpalersorfissaa takinerulaarpoq. Suu. Aamma Antap taanna aamma periuserikkajuttarpaa. Arpalersungaatsialaartarpoq ilaatigut. Suu. Aarit. Ai. Joo. Taanna kusanaq. Pisseriarnerani taanna taajusalluni. Suu. Arrilinerani takujumaarparsi. Siumut arpavissornani kisianni sanimukanneq. Aap. Ila. Ai. Aana. Sanimukanneq. Tulliulluni periassaaq Sarfannguarmiu Anguteraq Berthelsen. Kingullermeerami imminut tupaallatsikkami 2.45 siullermeerlugu eqqorlugu. Suu. Anguteqqap one foot soorlu sungiusarluarsimarpasippaa. Suu. Sungiusaannaruna aamma ukiuni tulliuttuni killiffigisaligassaa. Suu. 51-imiit pukkinnerunavianngilaq. Suu. 52-iminngaanniit. Aap. Pukkinnerunavianngilaq. Suu. Portussuseq una eqqorsinnaaguniuk medalje qulakkiissavaa. Tassa pointitigut Arne Thomsenilu nikingalaaramik. Iluatsinngitsoriataassaguni. Arit. Arit. Ai, ala. Soorlu qummut pissinnerusinnaagunaraluarpoq. Attungajavikkaluarpaa. Suu. Taamaasilluni periarneq siulleq iluatsinngilaa. Periarnerup aappaa taakku piareersarlugu aallartippoq. Pisseriarnissamullu minutsit pingasut periarfissarivai. Angutit inersimasut ukua kinguleruttut maanna periakkap ajornakusuungaatsiartuuvoq killinnerani ersaartaatsitsineq suli aqqusaanngilarput. Suu. Siulii suli ilanngarpallaaratik ersaartaatsitsinikkut qiimmassaasertaramik. Suu. Taanna aamma ileqqoq Arctic Winter Gamesimi takussaasorujussuusarpoq ersaattaatsitsineq. Suu. Sukasaatigalugu qiimmassaatigalugu taanna unammisut ilaasa atorsinnaasaramikku. Tassa manna inersuaq isersimaffigisarput Arctic Sport nunatsinni unammissutaasalermalli. Aamma pissanganartunik nuannersorpassuarnillu misigisaqarfiusarpoq. Arit. Ala, aana periarnerup siullermiit soorlu qaninnerulaaraluarpaa. Suu, suiallannerani nikippoq. Suu. Tassa manna Nuussuup timersortarfia pissanganartorpaalukasinnik aqqusaarsiffioreerpoq maannakkut aana uniulaaginnarpasippaa. Suu. Assut qanikkaluaqaa. Suu. Maani taamanikkut 2016-imi airplane-imi rekordiliuffiginikuuvoq. Aammalu tamanna sioqqullugu Tony Fiskerikkut unammisartuunerisa nalaanni Thue Bell Canada pissittortaaneersoq pikkorissorsuaq. Aap. Tonykkut arlalialuullutimmi. Aap. Takorannersorsuarmik pissangatitseqisumik unammisarnikuupput. Suu. Aamma uku inuusuttut angajullerniittut inersimasuni ikaarsaareerlutik pissittaartarnerni killiffigiligassaat assorujorujussuaq pissanganarniarpoq. Aamma ukiut sisamat tallimat qaangiuppata Arctic Winter Games marluk pingasulluunniit qaangiuppata inersimasunut appakaasisimallutik unammillerunik sumut killikkumaartalernissaat assorujuk pissanganarniarpoq. Suu, assorujuk. Aammami arnat inuusuttut. Suu. Randi Sigurdsenip. Taamaappoq. Issittormioqatigaarneq inersimasut pissittaartarnertigut assoroortingaatsiarniarpai. Suu, taamaappoq. Aana Anguteraq Berthelsen periarnissi pingajuat kingullerlu. Siullermik eqqungajaavikkaluaramiuk. Suu. Qummut pissilernermini tamaat pisissinnaaguniuk. Arit. Ai. Taanna inornerullugu. Suu. Tassa. Suu. Apeqqutaaginnalerpoq Anguteraqakkut Arne Thomsenillu periarneri. Arne bronzennappoq, Anguteraq nummer fire-nngorluni. Periarnerit killiffigisassamik tungaanut. Suu. Periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaraluit taamaakkami. Suu. Antakkut Steffen Knudsenillu Andreas Johansen, Tasiilaq, Steffen Knudsen Nuuk, suli ajugaasussarsinngillat. Aap. 2,55. Kisianni Anguteeqqap angusaa assorujussuaq kusanarput. Suu. Tassa aappaagumut imminut anguniagassippoq. Suu. Sumut killinnini takuaa aatsaat peqataagaluarluni. Taamaappoq. Killiffik pitsaasorujussuunermut 4 ila. Ilaana. Una taamaallaat 240-mi uniorneri taakku, aap, siulliit marluk, aap, atorsimanngitsuugunigit bronze qulakkeersimassagaluarpaa. Taamaasilluta angutini inersimasuni unammisut marluk sinneruttut malinnaaffigisagut tassaapput Steffen Knudsen, Nuuk, kiisalu Andreas Johansen, Tasiilaq. Tassa Steffip qutsinnerpaaq. Qutsinnerpaaq Steffip tukernikuusaa 2 meter 76-iuvoq. Aap. Tassa nunatsinni rekordi. Aap. Taanna sioqqutilaarlugu eqqaamaqqissaanngikkaanni marlulissat Minik Pilo Rasmussenilu taakku. Ilulissaneersut pikkorissorujussuit aamma. Suu. 2,75. Steffi aamma tassa ataasiakkalaaginnarpaa. 2,75 killiffiunikuugami ukiugalugit. Aap. Taava 2021-mi Uummannap timersortarfiani Steffen Knudsenip 2,76 tukerpaa. Tulliulluni perialerpoq Andreas Johansen. Suli maannamut iluatsinngitsoqanngillat. Maannamut periartarnerminni. Suu. Anda piareersartarnera ilisarnarsivoq. Aap. Aamma siullernerminerpoq. 55 periarneq siulleq. Taava 2 meter 60 tikippaat. 2 meter 60, 260 centimeter. Nipaarsariarlutik nippassamaarput. Ila. Puisaasaarneq nipaarsaartarfiunngilluinnarami. Suu. Angutit inersimasut unammissutissaat. One foot high kickimi ukiorpaalussuarni rekordiunikuusimasut 2018-imi Arctic Winter Gamesertoqarmat qaangerneqarnikuuvoq 2 meter 92 eqqorneqarnikuulluni. Tassanilu Northwest Territoriesmioq Stewart Towarock tassani rekordiliisuunikuulluni 2 meter 92. Aappassaa. Suu. Aappannangaatsiakasik. Taamaappoq. Taamanikkut ima Fort Smithimi unammisoqartoq rekordi anguaa. 2 centimeter. Steffen Knudsenip tamatumuuna arpalersorfiginiagaa talliallalaarpoq. 2 meter 60-imut. Suli kiatini piinngilaa. Aap. Tamaviaalersimagunanngilaq suli. Kisianni taliai ukua ilisarnarsiartorput. Suu. Iluaqquarpaa. Iluatsillugulu. Saneraaniit eqqarlualaavippaa. Taamatullu periartussap aappaat Andreas Johansen, Tasiilaq. 2 meter 60 iluatsereerlugu kiateeqqani aatsaat stiffippeerpaa. Suu. Andreas Johansen, Tasiilaminngaanniit. Tassa taanna Anta sukataarluarnialeraangami piareersariaasia ilisarnarsivoq. Siuariarneq siulleq. 2 meter 60. Perialernermi piffissarititaasaq atorluarlugu. Aap. Tassami portunerpaaq pissittakkani tikiliivippaa, eqqaamaqqassaanngilara portunerpaamik Antap suna killiffigisarneraa. Soorlu 2 meter 60 sinnilaannguaqqarpasippaa. Suu. Aana. Periarnera kusanaq. 2,65. Taamaasillutik marluullutik periartussanngorpaat aamma. Stiffip Andreasillu. Steffen Knudsenip maannakkut eqqartorpaa, dommerimik oqaloqateqarpoq. Suu, taanna uuma assip isigisatta. Uanga taava tungaani arpalersorfissamut aqqutaa. Aap. Una naakkami aajuna, Suu. Dommeri oqaloqatigivaa taava inersuup takissusaa taanna atorlugu. Imaassinnaavoq pitsaanerutissamaarsimagaa. Aamma arpariaasianut dommeri qanormaa tukkeriagassap nalaani nakkutilliisup inissisimaffiani akornutigeriannaagamiuk. Aap. Stiffip. Taamaammat taakku nikilaarsinnaanissaanut. Unammersuarnermi aqutsisuunerpaajusip Alfred Linden Hanip qanoq oqaluttoqarnera. Suu. Tusaajartulaarpaa. Aap. Una nalinginnaasumik Stiffi appattarfia asserneqarpaseqqalaarami. Suu. Taamaasilluni nakkutilliisup isigisaa nikisalaannguatsiarpat ajornaquteqartussaassannginnami. 265 centimeter. Maannakkut tikippaat. Noah, illit unammersuarni uani suna eqqaamanarnerpaatippiuk? Arlariipput. Aap. Pissanganartoq arlariikkamik uku assoroornertai. Aap. Aamma pikkunartorujussuupput. Aap. Suu. Kilaasimuna kisitsisitaa nuannaarutigerpalukkaa. Aap. Naluaasooq. Ila, nalunerpoq. Paaserusunnarpallaanngilaq. Steffen Knudsen. Au, tuqqatserpa. 2,65. Tassa Steffip arpariaasia. Aana. Piareerluinnalerpoq. Aqit. Iluatsinngitsoorpaa. Suu, saneraatigooramik. Aap. Anguaa kisianni. Aap, aajuna. Suu. Uniulaarlugu. Alaarpaa. Kisianni anguaa. Aap. Portassuseq anguaa. Ukua maannakkut timersuutit assigiinngitsut ingammik isikkamik arsarnermi videoliutit atorneqartarnerat eqqartorneqartillugu uani aamma piukkuttaraluarpara uani one foot imaluunniit two footimi tukerseriarnerni filmiliutip atorneqarsinnaanera. Aap. Kisianni atorneqannginnami. Suu. Uani. Aamma Arctic Winter Gamesimi taamaappoq. Suu. Ukioq Canadami Arctic Winter Gamesertuniikkatta. Aap. Eqqaaneqartut ilagivaat isit najuuttut. Aap. Tassa taakkuupput naligiissuseq kisimi. Suu. Uisoriarnermut tassanerpiaq. Aap. Periarnerit aappaat. 2 meter 65. Piareerluinnalersimavoq. Arit. Eqqorpaa. Eqqorpaa. Isiginnaartuni assut nuannaarneqarpoq. Tulliulluni periartussaq Andreas Johansen. Tannguaq tukersaarnermini soorlu angusinnaassagaluaraa. Suu. Takussavarput. Tassa Antap minnerpaamik sølvi qulakkeeqqavaa. Suu. Steffillumi. Anda siullermeernermini maannakkut eqqoruniuk aappaalu 270 tamarmik eqqunngitsorunikku Anda kuultinnariaannaavoq. Taamatut inisseriataassappata. Andreas Johansen, Tasiilaq. Periarneq siulleq. 2 meter 65. Periarnerit aappaanni. Andap, Steffip periarnerit aappaanni. Iluatsinnikuuaa. Aarit, piarilerpoq. Inuppaalukasiit inersuarmi maani assut nipaapput. Suu. Tassami iluatsitut iluatsinngitsullu uani tamarmik eqqussagaluarunikku peqqutaaleriaannaagamik piareerniarluaqqaarpoq. Ana. Eqqorpaa. Tassa. Pissilluarpoq assut. Suu. Taamatunaasiit sanimukanneq. Pissinnermini iluatsillugu. Ataartupilorujussuuaa. Assut. Assa. Assa. Anda pangissusaanut sanilliullugu 2 meter 65 pikaningaatsiamiitsigisoq. Suu. Ajornanngippasitsippaa assut. Suu. Taamaannakkut 2 meter 70. 70. Periaqqaartussaallunilu Steffen Knudsen, Nuuk. Steffip qullasinnerpaaq. Taamatut periarnermi attornikuusaa 276 centimeteriuvoq. Taakku champ Tony Fisker isiginnaartunut akuleruppoq. Aap. Periarnissamut piffissaliunneqartartoq atorniarluarpaa. Suu. Minutsi sinneruppoq. Piareerpoq. Tassa piareerpoq. Ala. Siulleq iluatsinngitsoorpaa. Akanna tassa seeqquni Arctic Winter Gamesip nalaanili ajoraluartumik ippigilernikuugamiuk. Suu. Taanna aajuna annikitsuararsuaq. Suu, niulaaginnarnerpaaluunniit. Suli periarfissat marluk uunga portussutsimut. Suu. Periarsinnaanerit marluk. Stiffi 270 taamatut iluatsinngitsooriataassappagu, tassa Anda kuultinnattussanngortussaassaaq. Aap. Aamma pissanganassaaq Andap suli sungusarnissaminut suna portussuseq killiffigisinnaanerlugu takuguniuk. Aap. Una 72 iluatsissinnaaguniuk. Aap. Aamma ukiuni tulliuttumi sungusarnissaminut imminut allaagissittussaassagami. Suu. Aamma Stiffilu taamaappoq tamarmi. Suu, taamaappoq. Tassa massakkulli arpariarnissi qaninnerulaarpoq. Periarnerit aappaat. Suu, aappaat. Suli piareersarpaa. Ataatsimik ataasiarluni misileeqqissinnaavoq una iluatsinngitsooriassagaluarpat. Aana piareerpoq. Ala. Massakkut soorlu ungasinnerulaannguarpoq. Suu. Siullerminngaanniit. Aajuku imminnut kaammattoqatigiipput. Taakku Tony siunnersuutissaqalaarpoq. Malunnarami Tony isorlunit siunnersuutissani ulikkaarpasippoq. Suu. Tassa taamanikkut Stiffi inersimasunngoraartulernermini Tonykkut maligassiuisut malitami ilagilluinnaramigit. Aap. Taava siunnersuinera. Aana. Palersoriarfissaminut piareerpoq. Misiliinut kingullermik taanna palersoriarfiginiagaa takinerulaarpoq. Suu. Siusinnerusumik 276 tukernikuuguniuk massakkut qulakkeerutaanngilaq imaanngitsoq. Suu. Attorsagaa. Tassa aamma qamaaliallalaarnikuugami taanna ulluni siuliini oqaloqatigiitsiaratsinni eqqartorpaa. Suu. Pereerneq kingulleq. Iluatsinngippakka tassa Anda pissartanngussaaq. Suu. Pointitigut taamatut isikkoqartillugu. Ataaserlu. Tassa. Piareerluinnalerpoq. Aana. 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 Taamaasilluni 270 piffik eqqunngitsoorpaa. Andreas Johansen taamaasilluni pissartanngorpoq. Guldi qulakkeerpaa. Taava apeqqutaaginnarpoq una portussuseq Andap angusinnaajumaarneraa. Suu. Imaluunniit periassanerluni. Aap. Aamma periarnani taamatut guldi imaattorsinnaavaa. Suu. Kisianni aamma Anda imminut anguniagassittartuugami. Suu. Soorlu periannginnissaa ilimanarpallaanngitsoq. Suu. Taakku piareersarluni aallartereerpoq. Suu. Tassa taassuma periarnermi uniornerit apeqqutaaginnartillugit taamatut inisseriataarput. Imaanngitsoq portussutsip tukikkap killiffia apeqqutaasoq. Uniornerit, qaqugu uniornerit, aamma taakku pingaaruteqarluinnarput. Taamaattorli Andreas Johansen periarnissaminut piareersarpoq, isiginnaartut suli nipaarsaaqqusapput. Piareerpoq. Ala, piaralivippoq. Tassa aamma alut pujoralattaqannginnissaat uani pingaaruteqartorujussuulluni. Suu. Piareerpoq. Misiliineq siulleq. Minutsi sinnerpoq. Suli piffissaqarluarpoq. Aamma taassuma saniatigut suli misiliinerit marluk periarfissarivai. Suu. Aat, aallariliippoq. Tassa. Aana. Nu. Ala. Annertunngilaq. Aap. Annertunngitsoq eqqunngilaannguaannarpaa. Aajuna. Suu. Suu. Millimeterinnaapput. Centimeter anguppalunngilaa. Tassa aatsaat Andap periaqattaarnermini iluatsinngitsuugaa siulleq. 270 centimeterimi. Taava Stiffi Aperiarnermi iluatsinngitsuuga siulleq 265-imiippoq. Taamaasilluni Anda siuttuuvoq. Pissanganarpoq pisseriaqqinnermini eqqorsinnaassanera. 270. Andreas Johansen. Una iluatsinngikkunik suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Suu, taamaappoq. Periarnerit aappaat aana piareersarfigivaa. Piareersinnalerpoq. Aallarialagippoq. Arit. Ala. Soorlu siullermiit ungasinnerularpaa. Suu, uniornerullunga aamma pisseriarnerata ingerlanerani, una aajuna. Suu, ungasinnerulaanngorpaa taavalu uniornerulaarlugu. Suu. Centimeterit marlussuit. Suu. Tassa massakkut iluatsinngitsooriataassagaluaruniuk pointitigut Andreas Johansen pissartanngortussaavoq. Uani siuliini uniorsimanerit takkuitsoorsimagaanni taamatut inissisimapput. Suu. Angusanaasiit pisortatigoortut aamma aggiukkumaarpaat dommerinit misissoriikkat. Suu. Taakku najoqqutaralluarumaarpagut. Suu. Kisianni takusinnaasavut maannakkut malillugit taamaapput. Suu. Andreas Johansen, one foot high kick, ukioq manna pisseriarneq kingullerpaaq isiginnaassavarput. Taanna pereerpat nipaarsaarneq kipissaaq. Suu. Nipaarsaakkuluttoqarunnaassaaq. Massakkullu qaninnerulaartuminngaanniit arpanniarluni aalajangersimavoq. Immaqa. Piareersarnermini kinguarsorpoq. Periarnerit pingajuat. Andreas Johansen. Suli minutsimi ataatsimik piffissaqarpoq. Atagu. Piareerpoq. Arit. Aana. Arpalersorluni piareerpoq. Aana. Pisseriarneq kingulleq. Ai, iluatsinngitsoorpaa. Taamaasilluni Andreas Johansen ukioq manna pissartanngorpoq. Nummer to-nngorluni Steffen Knust. Nummer tre Arne Thomsen. Nummer 4 Anguteraq Berthelsen. Nummer 5 Qasiaq Lange. Pisortatigoortut taamatut inissisimakannernissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Aajuna, Ante. Inorujussuanngikkaluarpaa. Suu. Kisianni tassa ukiut kingulliit pissartaasartoq Steffen Knudsen taamaalilluni ajugaaffigivaa. Suu. Steffip uniornera taanna uniornini. Aap. Taamatut kinguneqartippaa. Taava tassa ujammit soorlu. Ei, Steffi. Misiliiniarluni pisortatiginngitsumik. Aap. Immaqa imminut unammilaarunarami. Aap, ukioq manna. Suu. Killiffini aamma ilisarnaatigiinnarpaa. Suu. Ei. Pisortatiguunngilaq taama. Suu. Takutitsinerunnaavoq. Suu. Soorlu aamma siusinnerusumik ullumikkut takuarput Randip ila. Suu. Takutitsinermi portussuseq qaangerniarsarisuni anguniarsaaqqikkaluarpaa. Taava ujammit agguaanneqaqqaalaartussaassapput. Ilimanaq. Unammisaatsip tulliup. Suu. Paanilersornerata nalaani ilimanarpoq soorlu ukua medaljiat soorlu agguaanneqaqqaarsinnaajumaartut. Kisianni naluarput takussavarput. Suu. Paanilersuinissaq tulliuttumik ingerlanniarneqarpasippoq. Kisianni qimerloorluulaariarlugit, malinnaaffigilluulaariarlugit. Suu. Maanngaasissajunnersuvoq. Aap. Pisortatigoortut pappilissat tunniukkiartorlugit. Suu, aamma taamaaseriarpat aperilaarumaarparput. Ujamminik agguaasseqqaalaalernersut. Suu. Piareersartoqarnerani aamma uagut nipangersimalaarumaarpugut assi. Suu. Assiliiviup una assi. Nammineq oqaluttuartilaaginnarumaarparput ukua. Suu. Aakakkua angutit inersimasut killiffiat ataani takusarpaat. Aap. Suu. Qullasippoq. Suu. Ilaana assorujuk. 2 meter 70 aapinngarujorujorujussuaq. Illut amerlanerit qilaavi qaangerlugit. Suu. Suu. Kisianni Anta pilluaqqorujussuarparput. Ilumut. Assorujussuaq angus kusanarpoq. Suu. Unammissutissaq kingulleq piareersarneqalermat paaniminngaanniit piiartussaassapput inuit. Suu. Taava aamma pisortatigoortut pappilissat aajuku soorlu inuttaata aggiutingialissajunnersivaat. Aap. Aamma angusat dommeriniit misissoriikkat taamaasillutik taama nalunaarutigisinnaaniassagatsigit. Aap. Tassa angusat dommerit arlariit atsioreeraangatigit avammut tusarliunneqarsinnaalersaramik. Misissoqqissaarneqarnerput aatsaat. Suu. Sivu eqqorianerup taamaapput aamma. Suu. Tatigilluinnarpagut. Eqqorianivut. Kisianni tassa ukua tukeriartaartakkat peerneqassapput taavalu inersuup qeqqa una inueruttussaalluni. Suu. Taava apeqqutaaginnarumaarpoq knuckle hop-imi, taanna puisaasaarnermik taaneqartarpoq. Aap. Taanna atorlugu unamminermi qanoq takitigisumut ingerlasoqartarumaarnersoq. Aap. Arctic Winter Gamesertoqarmat takuarput ilai, ilaasa periarnerit takorujussuarneq ajorput. Suu. Ilaallu pinertuut ingerlammersortaqaat. Uanilu Arctic Winter Gamesimi rekordiusoq knuckle hop-imi 1986-imi pilersinneqarnikuuvoq 58,47 meter. Aap, issa. Takiartukasiuvoq. Alaskamiu Rodney Wall rekordiliarisimavaa. Uanga aamma misissugassaqalaarama tamakkallalaanngualaalerpakkit. Unammissut kingulleq aallartinnginnerani. Suu. Erniinnannguaq, ukua siulliit tallimat tulleriinneri, Taajorumaarpagut dommerit atsiorlugillu misissuataareeriarpatigit. Suu. Tassa unammeriaatsimik tullermi unammiffissaq piareersarneqassammat unammeqataasut isiginnaariallu unammiffiup qeqqaninngaanniit aniaqquneqarput. Nungiinnaraannguaq taava aamma taajorsinnaalertussaavagut. Angutit inersimasut one foot high kickimi siulliit. Siulliit tallimat inissisimanerat. Imatullu inissipput, pissartanngorpoq Andreas Johansen, Tasiilaminngaanneersoq, sølvinnappoq Steffen Knudsen, Nuumminngaanniit, bronzinnappoq Arne Thomsen, Ilulissat, nummer 4-nngorpoq Anguteeraq Berthelsen, Sarfannguit, nummer 5-inngorluni Qasiaq Lange, Ikerasamminngaanneersoq. Taamaannakkut ingerlaarfissaat assiliiviit eqqarsaatigalugit aamma nassuiarneqaqqaalaarallarpoq. Taava tassa unammiffissap piareerniarneqarnerani maanngaanniit oqalunnerput kipisiallalaarallassavarput unammissut tulleq unammissutigissallugu unammersuarnerillu naammassinissaat. Aap, isiginnaartunut ukioq manna nunatsinni unammersuarnermi unammissutigineqartoq kingulleq piareersarfigerujoorparput. Isiginnaartunullu nalunaarutigineqassaaq unammersuarnermi unammissut kingullerpaaq knuckle hop puisiusaarneq ingerlanneqartussaavoq. Unammisussallu uku imatut allattorsimassaat ima ipput: Brian Petersen, Ilulissat, Tito Wille, Ilulissat, Arne Thomsen, Ilulissat, Steffen Knulst, Nuuk, Minik Møller Platou, Nuuk, Anda Mikaelsen, Qaqortoq, Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq, Kenneth Broberg, Qasigiannguit, Qulutannguaq Tinnaaq, Qaanaaq, Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq, Andreas Johansen, Tasiilaq, Qasiaq Lange, Ikerasak, Inuk Kortsen, Ikerasak, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Ernitsiaq Amussen, Ikerasak, kiisalu Anguteeraq Berthelsen, Sarfannguit. Unammisut assigiinngitsut 16-it maannakkut puisiusaarnermi unamminissaannut piareeriartuaarpugut. Tassa naggaserlugu pisarnittut unammersuarneq naggaserneqarniarpoq angutini inersimasuni. Tassanilu isiginnaartut nipaarsaarfiunngimmat tamassa nippallutik qilanaarlutik tamassa inersuarmi piareersarusaarput. Unammisussat tamassa ilai kissasserusaarlutik pipput, ilaasalu imatut kissasserujussuanngikkaluarlutik unamminissamut piareeqqanissartik taamaallaat aquinnartussaavaat. Ullumikkut angusarineqartut aamma assut nuannerlutillu pissanganartoqarput tupaallannartoqalaarlutillu. Taamaakkaluartoq unammersuarneq una assut aamma isiginnaartunut nuannersumik ingerlanneqarluarpoq. Tassa piareersartut, naliliisartut allallu piareernissaannut utaqqiinnarpugut. Aamma pissanganassaqaaq ukua qanoq naggasiiniarnersut. Oqaatigisinnaanngilarput kina unammersuarnermi uani naggasiinermi siuttuujumaarnersoq. Tassa nalunartartut aamma ilagisaat ilaa una unammineq siumoruminaattarpoq. Timip ilusaa apeqqutaavallaartarunnaartarpoq nukersornerni assigiinngitsunilu. Teknikkimiikkami taavalu qasujaassusermi tassaniikkami. Taavalu pississaarnermi assaat ukua, qanoq knuckles assanniittut aallaavigineqartaramik amiiligatsinnerit tassa arlaqaaluttussaassagunaramik aamma maani saliisartussanik piareersimasuuteqartarput. Spritterisussat taavalu immaqa aamma mattusiisartussanik aamma piareersimasuuteqakkajuttarput unammersuarnermi taamaattumi. Ataasinngornermiit unammersuarneq aallartimmalli ullumikkut arfininngorneq naggataarutaasumik unammissutigisussanngorpoq. Neriuppugut isiginnaartut sinerissamiittut aamma pissarsiaqarluartillu nuannisarluarsimassasut uatsituulli. Inussuit, meeqqat, inuusuttut, inersimasut utoqqasaallu unammissutit assigiinngitsorpassuit 17-it aqqusaaqerlugit maanna naggataaq piareerluinnarfigilerpaat. Uani nakkutilliisuuneq head official Arctic Sportimi tassa nakkutilliisuussaaq, tassalu Alfred Linden, han unammisussat piareersarnissaannut piariliivissagunarsipput. Tassa kaajallanneqataasoq uani unammiffissiami meterit 20 sinnilaarlugit missiliukanneraa, dommerit aqqusiortuisa ilaata Claus Nielsenip oqaluttuarivaa. Uattut eqqoqqissaarlugu uuttornera taanna piginngikkaluarlugu kisianni missiliorpaa kaajallannerup ataatsip meterit 20 sinnilaarlugit. Taava sillimasoqarpoq. Assaat qaavisigut amialakatsernerit pisimassappata taava taamatut aseruuttoortoqaqqunagu, parteriaajaammik tanissinnaanissaanut piareersimasoqarpoq. Tassa ukua amialakatsernerit arlaatigut aseruuttoornermik kinguneqaqqunagit, taamaattumik aamma tamanna piareersimaffigineqarpoq. Ilaatigut aamma apummik piareersimatitsisoqartarnikuuvoq unammiffinni assigiinngitsuni. Unammeqataasut. Aamma takuarput Arctic Winter Gamesertoqarmat unammeqataasut ilaat assani nillertumiiserpai, unammineq sioqqullugu. Aap. Taamaalluni immaqa aamma Arctic Winter Gamesertoqarnerani peqataasut ilaata assani nillertumiisippai immaqa ilisimajunnaartipajaarlugit. Taava tassa peqataasussat atii allattorneqareermata. Tassa peqataasussat aqqi taagornerani aamma allannguuteqartoqarami. Aap. Ukuuppullu unammisussamik peqataasussat Tittu Vila, Ilulissat, William Andreasen, Nuuk, Stephen Knulst, Nuuk, Minik Møller Platou, Nuuk, Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq, Peter Qujaukitsoq Perry, Qaanaaq, Qulutannguaq Tinnaaq, Qaanaaq, Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq, Andreas Johansen, Tasiilaq, Qasiaq Lange, Ikerasak, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Kenneth Broberg, Qasigiannguit, Inuk Kortsen, Ikerasak, kiisalu Erneq Zeeb, Qaarsut. Tassa ukua unammersuartut naggaserneqareerpata naggataarnersiorneqartoqartussaavoq. Takusinnaasakka naapertorlugit aamma taakku qilaatersortussat piareersarlutik aallartissimapput. Ujaminnatsitsisoqareerpat ilimanarpoq naggataarnersiueqarneq aamma ingerlanneqarumaartoq maani unammiffimmi. Noah, illit uani knuckle hopimi unammisussani illit ajugaassangatitaqarpit? Arctic Winter Gamesertoqarnerani Tittu Vila pissamaartupilorujussuunikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq ungasitsigisumut ingerlajumaarnersoq. Kisianni allaqqinnaanik aamma pisoqaannariaavoq. Suu. Taamaappoq. Takusinnaasavut aamma naapertorlugit uani unammersuarnermi piareersartut unammeriaatsit assigiinngitsut ilaasa piareersarluarfiginerusimagaat malunnarpoq. Aap. Taava pissanganassaaq kikkut uunga puisiusaarnermut piareersarsimalluarnerat. Tassa assak peqillugu naggussat, assaap inussallu. Akornanni taakkua annerusumik tuttaqattaarfigalugit puisaasaarneq ingerlassaaq. Unammineq ingerlaleriarpat sooq puisaasaarnermik taaneqartarnera ilisarnarsisorujussuussaaq. Suu. Puisip ingerlasarnera assigipajaarlugu tassani ingerlasoqartarmat. Taava puisaasaarnermi tassani assaat ukua peqigallutik taamatut assaap qaava. Tassa oqaatsinik ilisimasaqarluartut ilaata allagaatitigut aamma misissuataalaarnikuugamiuk. Tassa taamatut assaap qaava taamatut inissisimasoq naggueqatitta Alaskamiut taaguuteqartippaanngooq Tikluk. Tikluk. Tassa una tilluk ilaa kalaallisut taamatut taasinnaavarput. Taamaattumik taamatut assaat peqillugit inissisimaneranni assaat qaava taannagooq Alaskami naggueqatitta Tiklummik qanga taasarsimavaat. Aap. Aammami ila tilluartutut illugu. Suu. Ingerlaartussaagamik. Assaat qangattaqattaartinnerani siumut ingerlanermi. Taava isikkat nuuinik. Aap. Isikkat inuaanik taamaallaat pississaarneq. Assaat nuui, isikkat nuuinillu taakku pississaarneq ingerlasussaavoq. Taavalu timi qangattartereernerata kingornatigut siumut pisseqattaarnermi toqqasussat kisimiit assaat taavalu isikkat taakku toqattaartussaapput. Aap. Timi sinnera naava sakiaa allallu toriataassappata aamma unammineq tassunga killissaaq. Taavalu nullut aamma taakku inissisimanerat qangattarneratulli inissisimaniartussaapput, ilaasa nullutik qummoorpallaarpatigit taava unitsitsineq aamma ingerlasinnaavoq. Ila timip inissisimannga, ja, planimi timip qeqattaarinneranut eqqaanarsinnaavoq tallitiaaqqannginnera taanna eqqaassanngikkaanni. Suu. Taamaappoq. Uanilu nakkutilliisuunerup. Uuttuipput, aap, unammiffiup kaajassakkiartornerani qanoq. Ungasitsiginera misissorluaqqissaarpaat. Aammami angusanut ilanngullunga allanneqartussaagami. Taamaappoq. Uani ungasinniuttussaapput. Suu. Minutsilersuuteqanngilaq, taamaallaat ungasinneqqisaariittussaapput. Pissanganarpoq kaajallannera qanoq isoqartutiginersoq imaluunniit ungasitsiginersoq. Kia soorunami ilaasa annertuallaanngitsut ingerlareerlutik uneriataarsinnaasarput. Suu, aamma assaat tassami illersorniarlugit ilaa, allamut atussagaanni. Ukua mialakatsernerit immaqalu allaat aanaalersinnaallutik. Ja. Taamatut tassami uani unammeriaatsimi ajugaarusulluinnartut taakku annernartut kiikuttuuinnariarlugu. Suu. Ingerlajumaarput. Taamaappoq. Aamma sungiusimaanagu nammineerluni taamatut aallariaraluarneq immaqa nukissaqarfigigaluarlugu annernartuata tikikkaangagu unipiloornarsinnaavoq. Aap. Aamma anniarsinnaanermit, aap, misileraataani immaqa ilaanniippoq taanna. Canadami unammersuartoqarmat uanga nammineerlunga misilipajukkaluarakku nata manngertorujussuugami immaqa pingasut sisamariarama unippunga annernaruttormat. Uuttuineq pereerpoq. Kaajallannermi uuttuutaa eqqortoq maannakkut nalunaarutigisinnaanngorparput. Kaajallanneq ataaseq 36 meter. Aap. Taanna attorsukannersinnaassavarput kaajallanneq ataaseq 36-ussasoq. Suu. Taava rekordi eqqarsaatigissagaanni kaajallanneq ataaseq taava immaqa marloraangajaavillugu ilaa. Suu. 58-iugami rekordiusoq. 58 meter sinnilaannguarlugu. Aamma uani unammersuarnermi pissanganalaartut ilaat tassaavoq ukioq manna akissarsiassarutinneqartoq puinninnannerpaanngikkaluarluni kisianni takutilluarnerpaamut akissarsissutissaq nutaaq Nuka agguaanneqartussaammat naggataatigut pissanganarpoq. Peqatigiiffik sorleq nikannakkumaarnersoq. Aap. Taavalu taanna uagut kattuffimminngaanniit pingaartinnerpaasatsinnik naleqarnerpaatitarput. Aap. Pointit soorunami pisariaqarput kisianni una anersaap takutitsilluarnerup anersaava taanna tunniunneqartoq nalituupilussuuvoq. Tassa inersuarmi isersimasuusunut unammeqataasunullumi ilisimatitsissutigineqarpoq aappaagu NU Qaqortumi piumaartoq. Aap. Tassa assarissaatigineqarpoq. Pointitigut angusarissaarnerpaat tunineqarumaartut. Taavalu peqatigiiffiit pointikkut aamma angusarissaarnerpaat tunineqarumaarlutik. Aap. Taavalu ullormut fair play takutitsilluarnikoq aamma tunineqarumaarpoq. Naggataatigullu eqqaallatsiagarput Nuka tassa naggasiullugu tunineqarumaarluni siullerpaamik. Tassa dommeriusussat aatsaannguaq taaneqarput. Uanilu filmiliumi takusinnaasugut tassa Arctic Sportsimi head officialeq tassa naliliisartut ittuat Alfred Lindenhann taaka naliliinissaminut piareersarpoq. Allattuullunilu Niels Aqqalu Benjaminsen. Benjaminsen. Nakkutilliaqataasuullutillu Inuuterlu Jensinalu. Periaqqaartussaq. Periartussat. Tulliuttut. Ukua periarnialeraangamik, utoqqasaat ukua periaqqaarniartut. Nå, utoqqasaat aap tanneqaani eqqumiilluta. Ingerlaleraangamik ataasiinnarmik ingiorteqarsinnaapput. Aap. Taanna sungiusaasuusinnaavoq imaluunniit unammeqat. Unammisup nammineq aalajangertarpaa kina ingiarterissanerlugu. Taassumalu ingerlanerup qanoq ingerlanerani arlaannik mianersoqqutissaqartoqarpat mianersoqqusinnaavaa, aaqqitassaqarpallu aaqqeqqullugu. Tassami arlaatigut sekundialunnguit ingerlanerini aaqqittoqanngippat, naliliisartuunerup unitsittussaagamiuk arlaannik ippigisaqaruni. Taakku nassuiaasoqarpoq. Tassa angutit utoqqasaat aamma unammeqataasussaagami. Utoqqasaat siulliunneqarput. Taakku angutit utoqqasaat piareersinngilarput. Siulliulluni kina periartuussamaarneq Hugo Thomsen. Siulliulluni puusaasaarniarpoq. Tittu Hviidep saneraaniit ingiaqatiginiarpaa. Aap. Taava tassa nipputtartunnguamik metermut ikkussisoqartarumaarpoq. Aap. Tassanilu killingata ungasissusaa allallugu Hugo Thomsen maanna aallarpoq. Isigai ingiaqatigiikkunnaarmata unitsinneqarpoq. Isigai marluullutik, aap, attuumallutik ataatsikkut angerlartartussaagamik aamma. Aap. Tassuuna tamarmik ungasissusersiummik misissorneqaqqaartarput. Taava tulliussaaq Elias Jeremiassen Kvist, Nuumminngaanneersoq. Tuisa. Nalaannissaaq una titarneq. Badmintonertunut unammiffiup titarnerisa ilaat. Aamma uani maluginiagassaavoq naggammik periarnermi siumut imminut iginnaveersaarnissaq. Aap, suu. Meterit tallisinniarlugu taamatut igittoqartillugu missingersiorlugu taama inissinneqartarpoq. Taktikkilaaraluarpaa. Suu, ilumut. Allattuisoqarpoq natermut allattunngikkaluarlugu kisianni laseri atorlugu, uuttuutinnguaq atorlugu. Aap. Uuttuisoqattaarput. Tuisa killiffissaa taanna Niels Benjaminsen. Taanna Carl Frederik Thomassen. Periartortullia. Tamassi nunaqqataasa taamatunaasiit illersuinermi assaattaannerat ilisarnarpoq. Carl Frederik imminut oqilaartukasiugami aap qanormita pissava. Takuarput airplane-imi aamma taanna angutinut inersimasunut nallersuuttupilussuusoq. Aamma una unammissut teknikkimiittorujussuugami. Aarit, aarit. Ingerlalluataartorujussuuvoq. Ingerlalluataarpoq. Timaata inissisimanera tassa assigiinniarpoq. Tassa, ingerlannersorput ituangaatsiarujussuaq. Ilaanni. Tassa ingerlammersorpoq. Suu. Angutini utoqqasaani tassa ungasinnerpaagallarpoq maannakkut. Taanna Niels Otto Christensenip angusinnaaguniuk pissartanngussaaq.